Lelaa u nlama boñ le u bana bañ minsoñ? U nlama jôa moo moñ nwaa u nje ni i ngéda u mpam i luk. U nlama nyo malép malam, mbaak malép, malép ma lingen tole longe malép ma pôs. U keñgle binuga bi jôp bañ mandap ma yééne to ikédé mape. U boñ mahindi moñ biluk bi yé ntémék tole biluk bi yé mandap. U jôa bitatam ni bikai longe lijôôga nwaa u nje gwo. U jôa libee, biséya, nwas, to bikéñ, tômblô ni bini gwom bipe longe lijôôga. Kôô binan gwoñ gwobisôna ndi to u nlep gwo. U noode le u ke bañ makôô nso, u haba bitam. U tehe mut matibla ibale bo ndi u mbôdôl nok waa i i nôôga bé, ibale bo ndi libum li nsôôge we, ibale bo ndi bahal i gwéé we, ibale bo ndi nyuu i nyañ we, ibale bo ndi u nkohol.